Welt ze veränneren, sollte mer jiddere gär hunn a mat alle Mënschen zesummen an der Eenheet schaffen. O mäi Gott, o mäi Gott, Vereeneg d'Häerzer vun dengen Dénger a weis hinnen däi grousse Plang, datt si denge Geboter kënnen nogoen an däi Gesetz beuechten. Hëllef hinnen, o Gott, an hirem Beméien a schenk hinne Kraaft, dir ze déngen. O Gott, iwwerlooss si net sech selwer, mee leet hir Schrëtt mam Liicht vun dengem Wëssen an erfree hir Häerzer mat denger Léift. Du bass wierklech deen, deen hinnen hëlleft, an du bass hiren Här. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, unis les cœurs de tes serviteurs et révèle-leur ton grand dessein. Puissent-ils suivre tes commandements et observer ta loi. Aide-les, oh mon Dieu, dans leurs efforts et accorde-leur la force de te servir. Oh Dieu, ne les abandonne pas à eux-mêmes, mais de la lumière de ta connaissance. Guide leurs pas et de ton amour, réjouis leur cœur. En vérité, tu es leur soutien et leur Seigneur. Oh meu Deus, oh meu Deus, une os corações de teus servos e revela-lhes teu grande plano. Que sigam teus mandamentos e permaneçam firmes em tua lei. Ajuda-os, ó Deus, em seus esforços e concede-lhes o poder de te servirem. Ó Deus, não os abandones a si mesmos, mas guia seus passos pela luz do teu conhecimento e com teu amor alegra seus corações. Em verdade, tu és seu amparo e seu Senhor. Oh my God, oh my God. Unite the hearts of thy servants and reveal to them thy great purpose. May they follow thy commandments and abide in thy law. Help them, O God, in their endeavor and grant them strength to serve thee, O God.